Wololo gbegoe. Yesu sɔrɔ mi. Lɔlɔ gbegoe. Yesu sɔrɔ mi. Awo. Lɔlɔ gbegoe. Yesu sɔrɔ mi. Lɔlɔ gbegoe. Lọ́lọ́ gbàgbóye, Jésù sọ̀rọ̀ mi. Mebe lɔlɔ vava ye. Awo. Jésù sọ̀rọ̀ mi. Hallelujah. Lọ́lọ́ gbàgbóye, Jésù sọ̀rọ̀ mi. Lọ́lọ́ gbagoe. Jésù sọ̀rọ̀ mi. Mbe lọ́lọ́ gbagoe. Jésù sọ̀rọ̀ mi. Iye Lọ́lọ́ bàbá lọ́lọ́. Jésù sọ̀rọ̀ mi. Lọ́lọ́ bàbá ye. Lọ́lọ́ bàbá Jésù sọ̀rọ̀ mi. Ce matin, je suis amoureux. Amen. Alléluia. Ŋdi ke nye ya ke lɔlɔ le nye dzi me. Eh, Alléluia. Amen. C'est ça le thème, hein. Amen. Je suis Amen. amoureux. Amen. Oh, Lɔlɔ le Alléluia. menye. Amen. Oh, je suis amoureux. Oh my God. Amen. Je suis amoureux, hein. Lɔlɔ le menye. Me suis vu quand je regardais celle-ci là, quand je la regardais là, Eyi ke me le kpɔ esrɔ̃nye ke le axanye dzi eyi me le kpɔa. Pastor Elo. Alléluia. Lolo, lolo, lolo. Eh, lolo, baba, eh, mautolo mi. Lolo, baba, eh, Lọ́lọ́ bàbá eh, mautolo mi. Ọlọmọ gbàgbọ́ ezama ne ko lɔlɔ o ele wɔ lamina ŋdo de kɔa eko dzidzɔm. Dans la nuit, mon cœur est plein d'amour. Hey! Et c'est pourquoi ce matin, je suis très content. Alléluia! Amen. Que quelqu'un soit béni. Amen. Woyra ame aɖe. Nous allons décortiquer un peu Romains 5, 5 comme ça là. Egbea míage ɖe Romatɔ ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 5 ya me. Parce que nous avions fait une série d'enseignements et d'exhortations. Elabena míenɔ enufiafia ƒe wɔna ɖe me eye míedo ŋusẽ amewo. Et la grâce de Dieu nous accompagne à tout bout de champ. Eye Mawu ƒe amenuveve le mía yome le ɣeyiɣi sia ɣeyiɣi. Et nous avons dit que Míegblɔe be la dernière édition be esea ƒe ɖeɖeto kpɔtɛa de la loi de Dieu, Mawu ƒe esea c'est vivre les épîtres. Eyae nye bena woanɔ agbe le agbalẽ yiwo ke woŋlɔ le nubabla yeyeawo mea woanɔ agbe le wo nu. Vous savez, quand on parle du christianisme, on classe le christianisme parmi les religions. Mon cœur saute. Ça, je ne suis pas d'accord. Ça ne me plaît pas parce que ce n'est pas ça. Míenya nenye bena Kristo subɔsubɔ. Wotsɔe le sɔ kple ehawo ƒe subɔsubɔ alo eha ƒe nyawo mea? Menye nenemae o eye dzinye mete xɔnɛ tutu o. Parce que c'est parce que nous nous confondons à toutes les religions en défendant quelque chose que on nous classe parmi eux. Elabena míetsɔ wo míeʋlina ehawo ta eye wotsɔ mí tsɔ sɔ kple wo, wotsɔ mí tsɔ de wo me. Et nous devons nous départir de ces religions-là. Ele bena míama ɖa tso eha subɔsubɔ yawo gbɔ. Et rapidement, nous avons dit Eye kabakaba míegblɔe be que la première édition fait sortir ceux-là qu'on appelle les managers de crise. Ese gbãtɔa ƒe ɖeɖetoa eɖe ame yiwo nye ŋkɔnɔla yiwo ke kpɔna alo ɖɔna kuxiwo. Parce que eux, ils sont là pour des choses qu'on voit, la beauté de la vie. Elabena La beauté physique de la vie. Wole ɖe anyi na enu yiwo kpɔna, enu yiwo ke wokpɔna kple ŋku yiwo nya kpɔ. Et la seconde édition, Ɖeto evelia, imprimée là où nous devons savoir que c'est des gens qui se défendent de ce qu'ils connaissent. Woŋlɔe ɖe ame yiwo ke ʋlina enu yiwo wonya la ta. Car on a écrit ça sur leur conscience, mais sans discernement. Elabe woŋlɔe ɖe woƒe dzitsinya dzi vɔ sidzidze mele eme o. Et leurs pensées défendent ce qu'ils connaissent. Eye woƒe susu ʋlina nu yiwo nya la ta. Même ceux qui pensent que ah, ça là c'est mauvais, mais comme l'intérêt qu'ils ont dedans, ça, ils ne peuvent pas avoir ça, ils vont se défendre. C'est mauvais, il faut le laisser, faut le laisser. Est-ce que si moi je fais ça là, est-ce que ça va me profiter? Togbɔ bena ame yiwo nyana nua be eya menyo o, vɔ wònyo wòtɔ be emɔnukpɔkpɔ alo viɖe ɖe le me na wo ta ke boŋ woagblɔ be mi ɖe asi nyama, mi ɖe asi nyama, eya mi ɖe asi, eya ma o. Et les philosophies, les idéologies, tout ça là sont là-bas. Eye ame yiwo ke nye susumekula ƒe nyawo wo katã wole teƒe ma. Les pensées de management développement sont là-bas. Ale ke woawɔ adzɔ be nu alo xia be nya yiwo awɔ wo ŋuti dɔ akpɔ ŋkɔgbededea amewo wɔna ŋuti dɔa wole teƒe ma. Et Dieu a dit que troisième édition, je vais maintenant appeler Moïse. Viens, je vais te donner la loi. Prends la loi pour que les gens lisent, pour qu'ils se rappellent, même si leur pensée veut défendre. Donc, ils n'ont qu'à au moins voir, lire. Ce n'est plus dans leur conscience, mais sur un papier extérieur. Eye Mawu gblɔ be na Mose be va matsɔ esia na wo eye ne le tsɔ esia yia ne woahlẽ ame yiwo ke woƒe dzitsinya ewo ʋlina wo ɖokuiwo ta woakpɔe eye woahlẽ ale bena maganɔ esusu me na wo vɔ anɔ woƒe dzi me. Et c'est comme ça les gens se défendent, ceux qui sont là, la loi, la loi, la loi, la loi, la loi, la loi. Et ils ont des problèmes. Eye nenema ye amewo ʋlina wo ɖokuiwo ta woalé sia ɖe asi be esia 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 yi kuxi le wo dzi. Beaucoup de religions commencent là-bas. Eha geɖe dze ne gɔme le teƒe ma. Bien que les religions sont les idéologies, les pensées idéologiques, et ça ne vient pas de Dieu, c'est des hommes. Togbɔ bena eha subɔsubɔ nyawoa wonye amegbetɔ ƒe susu ɖeɖe ƒe nyawo metso Mawu gbɔ amewo mee wòtso. Et que Dieu dit que maintenant je vais passer à l'autre vitesse, à la quatrième édition. Eye Mawu gblɔ be azɔ mayi enelia. Et arrivé à la quatrième édition, il s'agit de l'édition entière. Eye le enelia ƒe ɖeɖe ɖe goa mea eya le nye enu yiwo katã nye ŋɔŋlɔawo ƒoƒu. Et on a choisi un peuple qu'on appelle peuple juif. Eye wotia dukɔ aɖe woyɔna bena Yuda dukɔ. Prenant sa culture. Eye wotsɔ woaƒe subɔsubɔ woaƒe dekɔnu. Pour éditer la loi comme ça là. Eye wotsɔ woƒe dekɔnua ne woatsɔ ɖe ese yi ke nye ŋɔŋlɔa woatsɔ ɖee to. Et cela va être très bien retracé dans la base de l'Ancien Testament, c'est-à-dire le Pentateuque. Eye woɖe yi afia nyuie le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃awo me. Et avec son application dans les livres historiques, les 12 livres historiques. Kple woƒe ŋutidɔwɔwɔ le ŋutinyagbalẽ wuieveawo me. Pour les formaliser maintenant en doctrine dans les cinq livres doctrinaux. Ale bena woatrɔ wo atsɔ wɔ enufiafia le nufiagbalẽ atɔ̃awo me. Pour prévoir ce qui va se passer demain dans les 17 livres prophétiques. Ale bena enu yi ava ve eme le Nyagblɔɖi ƒe agbalẽ wuiadreawo mea, ke woaɖe wo ɖe go. Ça, c'est l'Ancien Testament. Eya le nye nublabla xoxoa. Fondé spécialement sur la culture juive. Yi ke wotu ɖe Yuda ƒe dekɔnu dzi. Et maintenant, on va tomber dans les quatre livres, les quatre évangiles. Azɔ míage ɖe enyanyui eneawo me. Les quatre évangiles là. Enyanyui ene yawoa? C'est pour donner encore la base du Nouveau Testament. Eye wogale nye Nublabla Yeyea ƒe gɔmeɖokpewo. Et ces quatre livres. Agbalẽ ene yawoa? Vont ramasser tous les livres de base, les cinq livres de base de l'Ancien Testament. Alɔ Enublabla Xoxoa ƒe agbalẽ atɔ̃ yiwo nye gɔmeɖokpea alɔ wo ɖe nu. Pour ramasser également les 12 livres historiques. Eye wòagalɔ ŋutinyagbalẽ wuieveawo ɖe eme. Prendre les 17 livres prophétiques. Eye wòagatsɔ eyiwo ke nye nyagblɔɖi ƒe agbalẽ wuiadrewoa agatsɔ wo. Sans oublier les cinq livres doctrinaux là. Yi ke mívaŋlɔ be nufiafia ƒe agbalẽ atɔ̃awo. Pour en faire une véritable base. Eye wòatsɔ awɔ gɔmeɖokpe vavã. Fondée sur roi. Roi. Yi ke wotu ɖe efianyenye. La notion de roi et de royaume. Efianyenye kple fiaɖuƒe ƒe susu. La notion d'humilité. Bɔbɔenyenye ƒe susu. La notion de sainteté. Kɔkɔenyenye ƒe susu. Et la notion de construction de soi. Eye ameɖokuitutu ƒe susu. C'est-à-dire, les quatre notions là sont les quatre évangiles, ça. Si gɔme nye bena esusu ne yawoa le nye nyanyui eneawo. Et qui constitue maintenant la base du Nouveau Testament. Yi ke le nye enyagblɔ, enublabla yeyea ƒe enyanyui eneawo ƒe gɔmeɖokpe. Et Jésus-Christ a scellé ça. Yesu Kristo etre yawo nu. Et cela, tout ce qui est dans la loi juive est scellé. Eye le eya mea, nu yiwo katã le Yuda ƒe sea mea, wotre wo nu. Mais il restait quelque chose parce qu'il y avait une réticence. Vɔ nane kpɔtɔ elabena ehehe ɖe megbe vi ɖe le nɔ anyi. Et cette réticence-là, Eye hehe ɖe megbe ya. c'est l'apôtre Paul qui va venir payer pour ça. Apostolo Paul ye ya va xe fe ɖe ta. Qui fait maintenant une extrapolation pour toutes les cultures du monde. Yi ke wɔ egbɔ Yuda ƒe dekɔnu ta ke ɖe dekɔnuwo katã yi le xexea me dzi. Toutes les cultures du monde. Xexea me katã ƒe dekɔnuwo. C'est pourquoi Eya ŋuti. la grâce de Dieu qui a été accordée maintenant aux païens. Mawu ƒe amenuveve yi ke wotsɔ na trɔ̃subɔlawoa. Les païens doivent faire attention. Trɔ̃subɔlawo ɖo la kpɔ wo ɖokuiwo dzi nyuie. C'est pourquoi, lorsque nous avons cette quatrième édition qui est l'édition entière. Eyi ne ye ese enelia yi ke su mía si yi ke le nye ŋɔŋlɔawo katã ƒe ƒoƒoƒua. On n'a pas dit édition entière là, ce n'est pas la Bible seulement. Ne míele gblɔ ŋɔŋlɔawo katã ƒe ƒoƒoƒua, menye Biblia ɖeɖe o. L'édition entière, ça là, c'est le prototype de la culture juive. Ne míetsɔ le kpɔɖeŋu me Biblia, eya le nye Yudatɔwo ƒe esea ƒe dzesi. Quand tu vois la culture arabe, ils parleront du Coran. Ne ye míatsɔ Arabiatɔwoa, ke woaƒo ŋku ɖe Koran ŋuti. Quand tu parles de la culture chinoise, on parlera de Tao Te Ching. Ne ye míetsɔ Chinois ƒe dekɔnua, ke woa míaƒo ŋku ɖe Tao Te Ching ŋuti. Quand on prend beaucoup de religions orientales. Ne míetsɔ Yevudzitɔwo ƒe subɔsubɔa, míakpɔ agbalẽ geɖe le wo gbɔ. Linker, Bhagavad Gita, c'est beaucoup, c'est beaucoup, c'est beaucoup. Esɔ gbɔ. Ce sont des livres édités conformément aux cultures. Parce que les cultures sont créées dans Genèse 11. Eyawo katã wonye agbalẽwo ɖe to yi ke nɔ anyi ɖe dekɔnuwo dzi elabe dekɔnua wogoa wo le Mose ƒe agbalẽ egbãtɔ ta wuiɖekɛa me. Mais pour harmoniser toutes ces cultures-là. Nenye be woaƒo ƒu dekɔnu yiwo katã ɖe du ne ɖekawɔwɔ ɖe nenɔ wo mea. Quelqu'un n'a qu'à crier très fort Pentecôte. Ame aɖe nede ɣli sesĩe wòagblɔ bena, Pentekote! Babel a divisé, Pentecôte a réuni. Babel ema wo. Ke Pentecost ebɔ wo ɖo. Mais comment Pentecôte va réunir les gens? Aleke wɔ ye Pentecost abɔ amewo ɖe du? C'est là, de là vient quand on nous présente quelqu'un. Parce que, premièrement, Jésus-Christ va être au niveau des autres. Parce que tout le monde considère Jésus-Christ comme étant les autres. Parce que lui aussi, il a été chair, venu sur la terre. Elabe le ya mea ne míakpɔea Yesu Kristoa wobui abe amewo ko nene elabe ele amewo me eye ŋutilã le ya mea ŋutilã. Seulement, c'est bizarre qu'il n'y avait pas eu de rapport sexuel avant que lui ne sorte. C'est ça qui est bizarre pour les gens. Et tout le monde discute ça. Eye nu yi ke ne wɔ mo ya le ya mea tia koe bena ŋutsu kple nyɔnu medo go hafi wodzi o eya nye nu yi ke amewo gblɔna. Et c'est pourquoi, bien que les mages sont venus le féliciter et adorer Jésus à sa naissance. Togbɔ bena nunyalawo va eye wova kafui wosubɔe le eƒe dzidzi be game gɔ̃ hã. Selon la culture juive. Le Yuda ƒe kɔnu ƒe dekɔnu ƒe kɔawo nu. Mais quand tu rentres dans le Coran, Vɔ ne le ge ɖe Coran me. Selon la culture arabe, Le Arabiatɔwo ƒe dekɔnu ƒe les kɔnu mages me. là sont venus pour accuser Marie. Aleke ƒe enunyala yawoa wova ye wova le bu fɔ Maria. Et ils ont fait encore sortir quelques grands miracles là-bas. Eye wogaɖe nukunu gã ɖe do go le teƒe ma. Et que là, on nous enseigne que quand on l'accusait, Marie montrait de doigt Jésus dans le berceau. Eye le Koran mea wole gblɔm be gaƒoƒo ke me wole bu fɔ Maria ke boŋ eya tsɔ asi le fia Yesu le eƒe enu yi me wòmlɔ. Sous palmier dattier. Le enu ya dat ƒe ati gɔme. Hein? Et Marie dit que non, comment ils peuvent m'accuser? Vous pouvez m'accuser. Eye Maria be aleke miate nɔ fɔ bum ɖo? Demandez l'enfant là. Mibiɔ nya ɖevia ŋutɔ. Et on continue d'harceler Marie. Eye wogbakpɔtɔ yi edzi le dom ƒo ne Maria. Et immédiatement, Jésus, dans le berceau, a commencé à parler. Eye zi ɖeka Yesu yi ke le enu ɖeviwo be nu be aba dzia etɔ nuƒoƒoƒo. Mais ça ne les a pas enseignés. Eya mefia wo nu o. Et Jésus a dit que heureux ceux qui croient que je suis né, ceux qui croient que je vais mourir, et ceux qui croient que je serai ressuscité, et ceux qui croiront là, eh bien, ils seront au-dessus de ceux qui ne croiront pas. C'est dans le Coran qu'on a écrit ça. Eye le Koran mea, wogblɔe fia be Yesu ale gblɔ zi ɖeka be woa ame yiwo woayra ame yiwo xɔe se be wodzim, woayra ame yiwo xɔe se be meku, woayra ame yiwo xɔe se be wotrɔ fɔm ɖe tsitre, eye ame yiwo axɔe sea woanɔ ta ne ame yiwo ke mexɔnɛ sena o. Ça, c'est terrible, hein? Eya nye nya sesẽ. Suivant ces cultures-là, Ne míakpɔ dekɔnu yawoa, c'est la résurrection de Jésus le met au-dessus des autres philosophes maintenant. Parce qu'il était considéré comme un philosophe, un prophète aussi. Yesu ƒe tsitretsitsia eyae tsɔe ɖo ta ne ame yiwo nye xexea ƒe nunyala gãwo kpakple ame yiwo ke nye enu nyagblɔɖila gãwo elabe wobue amea tsã be etsã nye amegbetɔ si ame sia ame ene. C'est pourquoi Jésus là Eya ŋuti Yesu ma ne sera plus seulement dans l'édition des livres. Manɔ agbalẽawo ƒe ɖeɖeɖe go ƒe nya me ko. Mais il faut qu'il représente le livre. Ele bena eya ŋutɔ natrɔ azu agbalẽa. C'est pourquoi c'est lui la cinquième édition. Eya ŋuti eyae va le nye eɖeɖeɖe go atɔ̃lia. Alléluia. Et quand il est la cinquième édition, Le yi me wòle nye ɖeɖeɖe go atɔ̃lia ya me. il est un vrai leader intégrateur. Eva zu ekplɔla nyui aɖe yi ke abɔ ame sia ame ɖe du. Et sans parler des cultures. Yi ke womagaƒo nu ku ɖe dekɔnuwo ŋuti o. Il ne va pas dire que tel est d'ici, tel est là-bas. Puis selon les autres, il ne faut pas que vous, vous vous mêlez à notre culture. Votre culture là n'est pas notre culture. Elabe medza gblɔ be ame ya tso teƒe ya, ame ya tso teƒe ya ao. Elabe ame yiwo nɔ anyi tsã, wogblɔna be ame ya eteƒe ya wòtso, megaba kaku mí o. Étant ce leader intégrateur, Zi ale si wòva nye kplɔla yi ke abɔ amewo ɖe dua. La sixième édition nous demandait de recevoir ce Jésus-là en nous. Ke eɖeɖeɖe go adelia, ele bia tso mía si bena míaxɔ Yesu ma ɖe mía ɖokuiwo me. Ce n'est plus Quelqu'un qui développe un livre. Meganye ame aɖe yi ke le ƒo nu ku ɖe agbalẽ aɖe ŋuti o. Et pour arriver à la septième édition qui est la vie du livre. Eye míava ɖo ɖeɖe ɖe go adrelia dzi yi ke le nye agbe ke an agbe ke woanɔ tsɔ ku ɖe agbalẽawo ƒe nyatiwo nu. Et c'est pourquoi Eya ŋuti les épîtres a agbalẽ yiwo ke woŋlɔ ɖo ɖa hamewo viennent maintenant pour concrétiser cet enseignement doctrinal au niveau de chaque culture. Woŋlɔa eva le ɖo kpe enu yi ke nufiafia le gblɔ le egɔmeɖokpewo mea le dekɔ. Bien-aimé, Lɔlɔ̃tɔwo, parmi les 21 épîtres là, le agbalẽ 21keawo me ɖe, laquelle des livres a été envoyée aux Juifs? Ekae woŋlɔ yi wòatɔ bena Yudatɔwo ye woŋlɔ wo woŋlɔe ɖo ɖa o? Hein? Tous ces livres-là Agbalẽ ya yiwo katã yi woŋlɔa, sont envoyés à des nations païennes woŋlɔ wo katã ɖo ɖa edukɔ yiwo nye trɔ̃subɔla ƒe dukɔwo pour leur apprendre ale be woafia wo comment vous allez adapter votre culture à ce prototype de livre qui a été édité suivant la loi juive. Ale bena aleke miawɔe eye miaƒe dekɔnua ate ŋu asɔ kple eŋɔŋlɔawo sɔ ku ɖe Yuda ƒe dekɔnu ŋuti. C'est pourquoi Eya ŋuti la meilleure édition de la loi, eseawo ƒe ɖeɖe ɖe go nyuietɔ kekeakea qui est la septième édition, yi ke le nye adrelia, il s'agit de vivre les épîtres. Eya koe nye bena anɔ agbe ɖe agbalẽ yiwo ke woŋlɔ ɖo ɖa hameawoa nu. Et tu vas l'adapter. Ça, les épîtres, et quand on a regardé là-bas, et que les 21 épîtres, s'il y a quelque chose qui restait, on va encore revenir expliquer dans le livre prophétique du Nouveau Testament en envoyant lettre aux sept églises. Eye ne mi lé ŋku ɖe eŋuti nyuie ɖe ku ɖe dekɔnu ŋutia, ne va veve naɖe gakpɔtɔ ti afi ɖea, eyae wɔe bena le enyagblɔɖi ƒe agbalẽ yi ke le nublabla yeyea mea, wotsɔ agbalẽ gbatsɔ ɖo ɖa hame adreawo. Laquelle de cette lettre-là a été envoyée à Israël? Agbalẽ ya yiwo ke ŋlɔ ɖo ɖa hameawo ɖe, ekae le wo dome wòatɔ be Israel ƒe anyigba dzi woɖoe ɖo ɖa o? Laquelle de ces lettres envoyées aux sept églises-là, laquelle a été envoyée vers les Juifs? Eye woŋlɔ ɖo ɖa hame adreawo le Apocalypse nyaɖeɖefia me ɖe, eka ye woŋlɔ tsɔ ɖo ɖa Yudatɔwo? Répondez-moi ça. Miɖo nya ya ŋuti nam. C'est pourquoi on scelle maintenant l'ensemble de cela pour que toi aussi tu utilises ta culture pour adorer Dieu, parce que Dieu sait que c'est là-bas tu es né et c'est là-bas tu connais la langue là que tu connais, pour que on ne dise pas que quand je vais adorer Dieu là, il faut parler une langue spéciale, parce que les Italiens, eux, ils ont été trop, je ne sais pas quel mot utiliser pour offenser quelqu'un, mais on prend toutes les cultures, on prend tout des Juifs là, et qu'on amène et qu'ils adaptent avec leur langue, leur culture, pour que on dise que nous allons prendre ça pour dominer les autres et que tu vas parler ça. Le Coran, les gens, l'islam, les gens, quand il faut parler là, il faut prier en arabe. Il faut prier en arabe. Vous adoptez une culture que vous ne reconnaissez pas. Alors que votre culture, votre langue est là. Votre langue est là. Vous devez. Eyae wɔe bena wotre dekɔnuwo katã nu le enuwo katã me ale bena ne le tso le wotsa afi ke ne tso edekɔnuwo mea, ne le nado egbewo nawɔe ɖe edekɔnu fi ke ne tsoa nawɔe ɖe eƒe kɔwo nu. Menye be ale koe Italiatɔ wowɔe wove tso lɔ nuwo le Yudatɔwo gbɔ eye eye wotsɔe va da ɖe wo ɖokuiwo gbɔa, wowɔe. Tsɔ woƒe gbea ɖo edzi ale be ame yiwo asubɔa, ele be woawɔe le woƒe de, woaƒe gbe me, alo womele abe Arabiatɔ ene yi ke eye wotsɔ tsɔ woƒe subɔsubɔa ne le asubɔ le afi ɖea, ke le asubɔ ado woaƒe gbe, ao mele ene o. Ele nɔ be nàsubɔ le wò ŋutɔ degbewò me eye nàdo wò ŋutɔ degbe. Et pourquoi nous, nous, nos vieux disaient, enya ve ame ɖe, ame ŋutɔ be gbe me ye wogblɔnɛ le. Amen. Eh? Nu ve wò ɖe, wò ŋutɔ de gbɔwò me, aƒe, aƒe be gbe ɖe, ye me la doe le la, ye me la gblɔ nya le la, agblɔ nya na amewo, na gblɔe ko. Etsa Mawu, Mawu aga ŋu dze tsie le nyi. Eh? Ewò ɖe, Mawu ɖe, ga ŋu enya, enya le nyi. Mawu menya wò le afi ɖeke o. Ne, ne nu ve wò, ebe ya fa vi ne Mawu, ebe ya awɔ nui ɖe, gblɔ nya, gblɔ nya, gblɔ nya le gbewò me, gbewò me, gbewò me ye. C'est pourquoi les vieux ont l'habitude de dire dans leur adage que si tu es irrité et tu veux parler, il faut parler dans ta propre langue. Et c'est ça qui est plus facile. Parce que quand tu veux parler, t'exprimer dans des moments difficiles, c'est dans ta langue, la langue que tu parles dans ta localité, c'est dans cette langue-là que tu peux t'exprimer librement. Hɛ. Nu ma ta ɖe, ele be nye kple wò mía, míaxlẽ Romatɔwo ƒe agbalẽ ya fi. Míaxlẽ ɛ, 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 Roma eta ame atɔ̃, kpukpui ame atɔ̃a, míexlẽe. C'est pourquoi toi et moi nous allons lire le Romains, le chapitre 5, le chapitre 5, verset 5. Ɛ, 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 compartiment de l'amour seulement dans Galates au chapitre 5, verset 22 là. Compartiment de l'amour. Lisons quelque chose là-bas. Romatɔ ƒe agbalẽ ta ame atɔ̃ kpukpui ame atɔ̃. Ke mɔkpɔkpɔ menana nu kpena ame o, elabena wotrɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ la kɔ ɖe míaƒe dziwo me. Amen. Amen. Ne se fi ma keŋ gbɔ. On dit que quoi? Wobe ale o. Romains 5, verset 5. Hein, la première partie là. La Or, l'espérance ne trompe point, L'espérance ne trompe point. Mɔkpɔkpɔ menana ŋu kpena ame o. parce que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs. Parce que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs. Ce n'est pas dans un livre, ce n'est pas dans une morale, hein. Ce n'est pas dans une culture, hein. Ce n'est pas dans une religion. Hein. Non. L'amour de Dieu est fait comment? Est répandu dans notre cœur, dans nos cœurs là. Elabena ma wotrɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ kɔ ɖe míaƒe dziwo me. Menye le ɖe agbalẽ aɖe me o lo, menye le eha ɖe me o lo, menye le subɔsubɔ ɖe me o lo. Ao, vɔ wotrɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃ ya tsɔ kɔ ɖe mía ŋutɔ míaƒe dziwo me. Et c'est ça l'édition des épîtres. Eyae le nye agbalẽ yiwo ke woŋlɔ ɖo ɖe hamewoa ƒe ɖeɖe ɖe go. Parce que chaque culture. Elabe dekɔnu ɖe sia ɖea. En tout cas, ne me demandez pas, moi je suis Ouati, on dit que je suis Ouati. Hein, je suis né là-bas. Ne me demandez pas de réfléchir comme un Mouba là. Non. Migabia be made ŋugble alo maɖe susu abe Mubatɔ ene o, elabe Ouatie menye, Ouatie me wodzim le, fi ma wo metsi le. Eh, ne me demandez pas de réfléchir comme un Français, parce que on me demande de réfléchir maintenant comme un Français, c'est-à-dire on me dit de laisser ce que j'ai là. D'ailleurs, à l'école, on disait que quand tu... Ça, il a parlé vernaculaire, on a fait bobo, il y a de kono. Pas ce signal. C'est-à-dire, on me défend, on m'a abruti, on m'a, je ne sais pas, on m'a oppressé dans une culture dans laquelle je ne me retrouve pas. C'est ça le grand problème de l'Afrique. Elabena womate ŋu azi dzinye be manɔ agbe alo mawɔ nu abe Francetɔ nene o, maɖe susu abe wo nene o. Ao. Eye míeyi sukulua, wozi mía dzi, wote mí ɖe to, eye ne le do wò ŋutɔ ede, ede kɔnuwò ƒe gbea, ke boŋ woatsɔ nu ade kɔ na wò ŋutɔ woyɔe be signal. Eye wozi mí ɖe to ale bena mímate ŋu avo le mía ŋutɔ mía dekɔnu me o. Ao, migazi dzinye nene o. C'est terrible. Et c'est ça, c'est ça. En Afrique, on prend toutes les constitutions des pays africains, on copie, on colle. Ne míetsɔ Afrikatɔwo ƒe duwo katã ke wotsɔna ame bubuwo ƒe dekɔnu kple sewo akɔpi atsɔ atre ɖe wo ŋuti. Copie coller, copie coller. Woakɔpi atre ɖe wo ŋuti. Puisque on a fait ordinateur pour nous, copie coller. Ce n'est plus et quand tu, ce n'est pas ça, on dit facile et on va mettre facile là-bas et on va nettoyer, on va faire praka praka. On avait commencé comme ça. Mais. Nous on dit copie-coller. Et copie-coller là, tous les pays africains. Ce qui fait que nos constitutions, qui doivent se baser sur notre culture, la constitution, non. On copie, on colle. Maintenant, appliquer ça devient difficile. La même chose pour les religions. Eya wɔe bena wometsɔ míaƒe dekɔnua tsɔ ŋlɔ míaƒe dua ƒe sewo, ke boŋ wova kɔpi ame bubuwo tɔ va tre ɖe mía ŋuti. Eya wɔe be nenye be míatsɔ eseawo ade dɔwɔme yi ke anye edua ƒe se ya kplɔ dua, edzi wɔwɔ va le sesẽ. Vous savez, c'est difficile. On dit que esesẽ. L'espérance là ne trompe pas. Wole gblɔe be mɔkpɔkpɔ ɖe menana ŋukpe na ame o. On ne dit pas espoir. Hein? Espoir différent de espérance. Womele gblɔ. Ne ame do ŋugbe na wò ɖe, ne ame do ŋugbe na wò ɖe, on a l'espoir que ame la wɔe nɔ. Si quelqu'un t'a promis quelque chose, on a l'espoir que la personne va accomplir sa promesse. Mais quand Dieu te promet, Vɔ ne Mawu do ŋugbe na on parle de espérance. Ke le Mawu ya ƒe akpa dzia, woƒona ŋku ɖe mɔkpɔkpɔ yi ke Fransegbetɔ yɔna be espérance ŋuti. De la même manière que nous, nous dédicassons des livres quand nous les écrivons. Nenema ke nenye bena míeŋlɔ agbalẽ aɖewoa, míeɖenɛ ɖe go ɖe Mawu ƒe ŋkume. Mais nous là, Vɔ míawo ŋutɔa, nous sommes dédiés à Dieu. Vɔ míawo ya, mímeɖe mía ɖokuiwo ɖe go ɖe Mawu ŋkume, vɔ míetsɔ mía ɖokuiwo na Mawu ye. Oui. Et c'est ça, l'espérance là, dont nous parlons. Nous, j'espère que tout ce qui est écrit dans la Bible, tout ce qui est écrit là, je les ramène dans ma culture. Et c'est inscrit dans mon cœur, mon cœur, mon cœur, my heart. Ah! Mɔkpɔkpɔ ya míexɔe se bena enu yiwo katã woŋlɔ ɖe Biblia me ya, ke boŋ matrɔe aɖe nye dzime, nye dzime. C'est inscrit dans mon cœur. L'amour de Dieu est inscrit dans mon cœur. Woŋlɔe ɖe nye dzime. Mawu ƒe lɔlɔ̃ ya, woŋlɔe ɖe nye dzime. Parce que le chemin allant Be emɔ yi ke kplɔ ame yi Mawu gbɔa. Sur le chemin là. Emɔ ma dzia. On va te gifler. Woate ŋu aƒo tome na Sur le chemin. Le mɔ ma dzia. On va crier sur toi. Woati ŋde li ɖe ta o. Sur le chemin. Le mɔa dzia. On va faire des mensonges, fabriquer des mensonges contre toi. Ke woaƒo woada alakpa ɖe ŋuti o. Sur le chemin. Le mɔa dzia. Je ne sais pas. Nye menya o. Il y a des choses horribles qu'on va faire contre toi. Woawɔ nu sesẽwo ɖe ŋuti o. Mais si l'amour donc répandu dans ton cœur. Nenye be Mawu ƒe lɔlɔ̃ ya woŋlɔe ɖe teƒe ma, wotsɔe kɔ ɖe wò dzimea. C'est ton cœur, c'est ton cœur. Wò dzia dziwòe. La décision est dans ton cœur. Tiatiawɔwɔe le dziwò me. Tout vient de ton cœur. Nu sia nu etso wò dzime. Ton cœur, ton cœur. Wò dzi, Ton edziwò, cœur, ton cœur. edziwò. Your heart. Yo Your edziwò, heart. edziwò. Lord, I want to be a Christian in my heart. Aƒetɔ, medi manye Kristotɔ le keke nye dzime. Lord, I want to be a Christian in my heart. Aƒetɔ, medi manye Kristotɔ tso nye dzime ke. In my heart. Tso nye dzime. In my heart. Keke tso nye dzime. Lord, I want to be a Christian in my heart. Aƒetɔ, medi manye Kristotɔ tso keke nye dzime. De corazón, de corazón. C'est ça, c'est ça. Dans mon cœur, l'amour de Dieu est répandu dans mon cœur, dans ton cœur. Qu'on ne tourne pas ton cœur vers une culture quelque part. Ton cœur là est né, tu es né dans une culture, tu es né quelque part. Seulement, on te demande de ramener ce que tu fais là, dans le spirituel. Ne conduis pas ta personne vers une tradition de ta culture. Oh. Elabena wole bia tso gbɔ bena nàtsɔ eya ade wò dzime, atsɔe de wò dzime, afi ke wodziwò le, afi ke nèle, enu sia nu ke nèle abe le dekɔnu ene ɖe. Wole gblɔ bena ɖe nàtrɔe ava gbɔgbɔ me, menye bena nàkplɔ ɖokuiwò ade asi ne nane yi ke le nye etɔgbui kɔnuwo o. Ao. L'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs. Mawu ƒe lɔlɔ̃a, wokɔe ɖe míaƒe dzi me. Quand tu es sur le chemin. Ne le le mɔa dzi. Et que quelque chose vient taper ton cœur. Ye nane va ƒo dzi na wò. L'amour de Dieu l'apaise. Mawu ƒe lɔlɔ̃ yi le emea, eɖana asi edzi. Pour que tu n'aies pas la tension. Ale bena tension megawɔ ɖe fu na wò. Pour que tu n'aies pas de diabète. Diabète megaɖe fu na wò. Car le cœur va fonctionner normalement. Elabe le eyɔ katã le dzɔ hã, edzo agawɔ dɔ abe ale wowɔna dɔ kokoko ene. Ta vie, c'est vivre une vie selon ta culture et spirituellement. Wò agbe ɖe enye be nànɔe le wò dekɔnu ƒe kɔawo nu vɔ wòanye gbɔgbɔme ƒe nya. C'est ça. Nene. Edekɔnu nu me me gɔme nàtsɔ elã ɖe va sa vɔ na miabe vodua o. Me me miabe dekɔnue ma o. Ewo yo ma be tɔgbui be kɔnu. Tɔgbui be kɔnu egblẽ nu le amewo ŋuti kekeŋ. Tɔgbui be kɔnu ma ɖe ye me Farisitɔwo le. Eya ŋuti womelɔ̃na gbeɖe be woneda le yewobe Yuda be sea dzi o. Womada le edzi o. Esabatawo wɔna leke, eye aleke, eye aleke, eye aleke. Yesu bena ɖe, ao, Sabat ɖe menye Aƒetɔ na ame o la, nyee nye Aƒetɔ ne Sabat la. Wobe, ao, ao, be Sabat, ao, Yehowa. Et c'est la même chose. Enye résistance yiwo ke le míabe eduwo me. Abe kpɔ ɖa yevowoe tsɔ nua va, yevowoe tsɔ Mawu subɔ miabe Biblia me yevowoe ŋlɔe. Yevowo meŋlɔ Biblia o. Mawu ɖe ye kpe ɖe mia ŋuti bena ɖe míawo míado dzesi, míakpɔ nua, míanya ale ke míabe ede kɔnuawo wole ɖo ne mígatsɔ ede kɔnu kple tɔgbe kɔnu atsɔe aɖe du anɔ gbevu o. Mado gbe ɖa ɖe ame ɖe ta be ne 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 se nu yawo gɔme ne woatsɔ lɔlɔ vava ade dzi me na mi. Je vais prier pour quelqu'un afin qu'il puisse comprendre ces choses, afin que l'amour véritable soit imprégné dans vos cœurs. L'amour de Dieu est imprimé dans mon cœur. L'amour, l'amour de Dieu là n'est pas imprimé dans ça. Non, non. L'amour de Dieu dont nous parlons là, ce n'est pas dans ce livre-là, le là. Non. Mais le livre là te conduit vers, pour comprendre ce qu'on appelle l'inscription dans ton cœur. C'est pourquoi on dit qu'il faut apprendre. Mawu ƒe lɔlɔ̃ ɖe míaƒe dzi me woŋlɔe ɖo, menye Biblia me agbalẽ aɖeke me ye woŋlɔe ɖo ao. Vɔ agbalẽ ya ɖe akplɔ ayi ɖe esidzedze Mawu ƒe lɔlɔ̃ ya gbɔ. Eya ŋuti wòle bena míase enu gɔme to nufiafia me. Nua dzi la vérité nyateƒe yi ke tuna kamea mele Biblia me o. C'est pourquoi la vérité qui affranchit véritablement n'est pas écrite dans la Bible. Fi yi ke wòle ɖe, eƒomewoa me bele. Enuwlawla yi le nu gɔme nɔ, nuwlawla yi ke le nu gɔme, nyateƒe yi le nu gɔme nɔ le agbewòa me, le ƒomea me, ale bena eku kpata ko mia mi kuna, ale bena mia miawo ya enu yi ke woyɔ be diabeta ekoe lé na mi. Enu yi ne le gɔme nɛ eye woyɔ be nyateƒe yi ke le wò ƒomewòa me ɖe, eya ye ne eva do dzesi ke hee ko xexemetɔwo ya wokpɔe kaka be yewoayi nukaƒe ko wova yi kana nu. Wova kana nu aka nu kakaka gɔme be o tɔgbe ya ɖe eya ya eya ya eya ya kaka gɔme woka nu kaka gɔme ake ɖe ŋuti yɔ gblɔ be wose. Evɔ Mawu me ɖe ema pɛpɛpɛpɛ ko ye gbɔgbɔ kɔkɔe awɔ nu ka aɖee ɖe go nɔ megbadza yi nu ka ƒe o elabena woŋlɔe ɖe mewò woŋlɔe ɖe mewò hallelujah magblɔ nya ɖe ame ɖe ƒe agbe ŋuti magblɔ nya ɖeka ɖe agbe ŋuti nɔ 22 22 19 24 magblɔ nya ɖeka ɖe agbe ŋuti nɔ miabe game esu vɔ. 22, 22, 19, 19, 24, Radio Bonne Nouvelle. Mèganɔ gbevu o, anɔ enu ma yo na wotsɔ religion, wotsɔ yawo, wotsɔ ma mía dome kekekeke. Ame ya tsɛ nɔ kɔna ɖe me ko ese vi tsukui ɖe gɔme afi ɖe koa ele ɣli doa be ye ko eye wonye be ne ye gbɔ koa ne do gbe ɖa wokpɔna dɔyɔyɔ ko ee Mawu be ame sesẽ nye ame ya. Mawu be ame sesẽ ɖeke mele afi ɖeke o. Alo. Papa mɔ yra wo lo. Amen amen. Ele dzi kaka ƒe ɖeka ɖe agbe dzi. Mawu ƒe asi, yeƒe amenuveve naɖu fia ɖe agbe dzi na wò, eye wòalé wò ɖe asi. Atsɔe yi ɖe ŋgɔ le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Edziwò naxɔe. Alo. Bonjour. Amen, amen. Mawu ƒe asi. Mawu ƒe nya. Eyi ke ɖuna fia. Ne ɖu fia ɖe agbe dzi na wò. Ne zɔ ɖe agbe dzi na wò. Ne lé wò ɖe asi. Ale be nàtrɔ. Alo? Ya. Amen, amen. Amen, amen. Megblɔ nya sesẽ ɖe agbe dzi na wò sia. Israel ƒe Mawu, ame yi ke dzrana ame ɖo, nedzra wò ɖo le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Ewò ya nèkpɔ chance be na Romains 8 verset 10 et 11. Xlẽ, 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 xlẽ fi ma. Xlẽ, xlẽ. Alo? Ya. Amen, amen. Israel Mawu, ame yi ke tsina kpo le ame ƒe agbe me eye wonyɔ na ame le Mawu ƒe meme me la, nava eme na wò le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Xlẽ Tito ƒe agbalẽ tametɔ kpukpui 5 nam. Alo? Amen. Enyae megblɔ ɖe agbe ŋuti na wòa? Vae xlẽe le Efesotɔwo ƒe agbalẽ tame kpukpui 8 me. Vae xlẽe, vae xlẽe. Bexli. Woyra wò. Alo. Amen, amen. Awawawawa mekpɔ ale wodzi ɖe edzi ɖa. Kpɔ ale wodzi ɖe edzi ɖa. Mawu ƒe amenuveve ele asiwò vɛ. Ele gbɔwò. Yi nàva trɔ exli le Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 4 kpukpui 81. Xli, xli le eme, xli le eme, xli le fi ma. Mawu yra wò. Alo? Amen, amen. Mbe woyra wò. Mawu agba si ami na agba si ami ɖe ŋuti eye awɔe ya nàyi ɖe Korintotɔwo ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 4 kpukpui 5 xlẽ nu le fi ma. Nu ma ayra wò le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Meka ɖe edzi be Mawu ƒe asi ele miaƒe agbe dzi. Alo? Ya. Amen, amen. Amen. Sese yi ke wu nya sesewo me kakɛ ɖe agbedzinɔ le gaƒoƒo ya me. Eye nàva kpɔe le Timoteo evelia ta gbã kpukpui 20 me. Kpɔe. Alo? Amen, amen. Ame yi ke etu miaƒe aƒe mea, amenuveve nenɔ yeƒe agbe dzi. Eya ta ne etsɔe fifi le ekɔ Romatɔwo ƒe agbalẽ wuiade kple ame wuiadrea, xlẽe. Edza ɖe agbe dzi na wò, eye wò dzi xɔe le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Israel Mawu mede akpe. Metsɔ amenuveve, ametakpɔkpɔ yi ke wotsɔ da ɖe wo gba go ɖe dzinye be ne mage ɖe enya me, ne enya la nawɔ ame na ablɔɖevi la, nawɔ mi ablɔɖevi, nawɔ mi ablɔɖevi, nawɔ mi ablɔɖevi, nawɔ mi ablɔɖevi, nawɔ mi ablɔɖevi. Tsɔtsi ɖeke mewɔ ame ablɔɖevi kpɔ o, esubɔsubɔ ɖeke mewɔ ame ablɔɖevi kpɔ o. Enya be ŋɔŋlɔ ɖe ame ƒe dzi me la, ewɔna ame ablɔɖevi, eye mɔkpɔkpɔ trɔa zuna nu sesẽ le ame ƒe agbe me. Woyra wò, ye wogayra wò ke. Nyitsɔ mlimli ɖe agbe, miagase míaƒe ŋkɔ le gaƒoƒo yawo ke me. Eya ta wò ya, ne èbe yeava trɔ yɔm la, ata yɔm le 90 12 69 00 alo 99 60 90 00. Mawu eyra mi. Nenye be wò ya mele Togo oa, ma, mana nàbe nàtsɔ plus 228 asɔ aɖe nu. Wo, wo katã ame yiwo le Facebook wole kpɔ numero mawo katã woli zi ɖeka ko amenuveve na mi sia. Woayra mi, wogayra mi ke le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Shalom. Maintenant, c'est toi qui es là-bas. Ewoe la sɔ alɔ ɖo ɖa atsi nu. Alo wò. Amenuveve ye wove mía nu eye wogadzra mí ɖo le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Woyrɔ wo ke. Woyrɔ wo ke.